Greetings, everyone. I greet you in the powerful name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Thank you so much for the support. We greatly appreciate it. Today, we're joined here with our first guest, and we would kindly like for him to introduce himself. Yes, good evening, my fellow brethren. My name is Mduduzi Vilakazi. I'm coming straight from Mpumalanga. I'm here at Sebokeng by the grace of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. He's come to testify. He's got a story to tell about his encounter, and we are here to listen to it. So we would just like Mema Tapelo to open up with a short prayer, and then we will begin. Can we please close our eyes, Father, in the powerful name of Jesus, as we are about to start? Modimo wa ka lokileng, ke a rapela ka lebitso la Jesu ho bohle ba mametseng, open their spiritual ears, le guest ya rona a sa le teng, Modimo wa ka, because the Bible said, Modimo wa ka, re hlola Satane ka mantswe a rona a bopaki le ka madi a Morena Jesu. I hope this testimony will help many of us in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. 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 My brother, can you just explain your story from the beginning and then we will take it from there? Oh, thank you very much, my sister. Like I said, I've been having so many encounters with the Lord and having the open heavens and so many testimonies. So, but here I'm on here today to testify about my first hell encounter, the first testimony. Actually, I'm having three hell encounters and also three paradise encounters. But today, I think that I'll be giving my first hell testimony only. Wow. Yes. Okay. You can begin. Oh, okay. I'd love to put a bit of Zulu because akibuyi. No problem. Yeah, so I speak, ngiyakhuluma. So ngibonga kakhulu bafowethu, ngibonga kakhulu bazalwane all over the place, all over. So we are truly grateful for your ears, for your hearts, and for everything. We give praises, honor, and glory to our Lord Jesus Christ of Nazareth. Nguye ke osikhombise ama encounters through the power of the Holy Spirit. So I'm gonna speak nothing but the truth. Angeke ngingeze, angeke ngihafule futhi, but I'll just speak what I know, what I've heard, and what I've seen. Now, my first testimony, I remember the day I knocked off from work. It was about 4 in the afternoon, as usual. I was not sick, I was not depressed, I was safe and sound. Ngangiphila nje bazalwane, ngingenalutho, ngingaguli. Ngaphuma emsebenzini ntambama, ngaya straight ekhaya, la ngafika khona ngenza izinto ezenziwayo njalo ntambama njengenjwayelo. Lokhu ngingaguli, I was not stressed, I was just powerful, I was just fine at all. Yes, and then when I got home, I did my chores like daily, ngenza lokho engikwenzayo, and then kwase kushaya isikhathi ukuthi ngiyolala-ke. Ngase ngixoxile nomndeni wami lo engixoxa nawo, kwase kushaya isikhathi ukuthi ngiyolala as usual, but I didn't know ukuthi in this particular day I was gonna go to hell. Like Jesus Christ has warned us in the book of Matthew 25 ukuthi lindani ngoba anilazi usuku nehora. So we only have time, my brethren, in this world. We can go out of this world at any time into the spirit world. So then ngalala-ke as usual, but then it was about 3 a.m., 3 in the morning, when I felt my body vibrating. So I knew that something was wrong with my body. Lapho ngazama ukuvuka, but I couldn't wake up in that journey. So then God took out my spirit, and mangabe akhipha umoya wami kimi, mina I grew up in Piet Retief. I grew up in Piet Retief, but now I'm staying somewhere else, not in Piet Retief. But then in that encounter, he took out my spirit and then he took me back to my old hood in Piet Retief, where I used to stay when I was still young. So ngayibona abazalwane ngilele embhedeni laphana, umbhedo wami ngangiwusebenzisa kwagogo lekhathi ngisasemncane. And then kuthe kusasenjalo, uNkulunkulu wathatha nje omunye usesi, omunye umuntu wesifazane, ngesandla sakhe wamfaka ekhanda lami. I know ukuthi the things of God sometimes are not understandable. So yeah, I just know that until you encounter God and the things of God, you can understand, but some of them are undescribable. We have no words to describe them, so just bear with me. So then uNkulunkulu wathatha umuntu wesifazane wamfaka engqondweni yami. In that particular instance, I started masturbating. NgesiZulu ke sibiza indlwabu ke lokho. I started masturbating. It didn't take even a minute after masturbating, bazalwane, and then God started telling me that I was dead. Alokathi, "Mfana wami, usufile manje, mfana wami, usufile manje." So I started becoming frustrated when God started telling me that I was dead, because ngangazi ukuthi ngifa kanjani. So then I became two. Bekuyimi la, I could see my dead body in my bed. Now my dead body was in my bed, and then ngikhumbula uNkulunkulu athi, "Manje ngoba ufile, mfana wami, ucabanga ukuthi abantu bazothini kuwe mangabe bafika bakhanda umzimba wakho unje?" Now he was referring into my dirty body on the bed. Umzimba wami was covered with sperms, like the whole of my body was covered with sperms. It was my first time seeing something like that, bazalwane. So I was also shocked ukuthi how did that thing happen. So then again God took me back to my house where I'm staying now, from Piet Retief to that other place where I'm staying now. And then I saw myself now in my house. My house is the four room, has a garage, the bedroom, the dining room, and then the kitchen. So then when I tried to wake up in my house, I couldn't wake up once more. God also continued to tell me that, "My son, you are dead." So bengazi ukuthi ngifile nakhona futhi le kwami awubona umzimba wami, bazalwane, uyi2, mina ngila embhedeni wami futhi I could see my dead body. Okay, then ngaphuma ekamereni lami, ngandlula e-dining room straight to the kitchen. Now I want to say something, my dear brethren, ukuthi ke when you are dead, your five senses are more activated than now. When you're dead, you can see more, you can feel more, you can smell more, you just know everything more than now. Like I said kwabanye abazalwane, ngathi mina mawufile yonke into yenzeka more. Ngithe la kulo mhlaba lo, it's just a warm up. Asiphili la, it's just a warm up. When you get to the spirit world, that's where you start to live. When you are in hell, that's where you start to live. When you are in heaven, that's where you start to live. Here it's just a warm up, because some of the things that are happening in the spirit world, we don't have them here. We don't encounter them here. So when you get that side beyond the grave, then you start to live. Jesus. So then when I got into my kitchen, now when you're dead, they put a voice here. There's a voice here. Automatically, when your spirit goes out of your flesh, there's a voice here. This voice is gonna tell you everything. What to do, where to go, like everything, automatically so. This voice tells you everything. Now, when I got to the kitchen, I remember God telling me that it's time to go, my son. Now, bazalwane, in the spirit world, you don't deny anything. They tell you there. They don't ask, they don't beg. You just do. Ngiyabona nje la emhlabeni abanye abantu bathi, "Hayi, mina mangifika esihogweni uSathane ngizamshaya. Mangifika le uNkulunkulu ngizomtshela ngithi bra God." Badlala ngoNkulunkulu. God is not mocked. So njalo Apostle Paul in the book of Galatians 6:7. Bazalwane. So uyatshelwa now, wathi uNkulunkulu, "Mfana wami, ufile." Asanda, I remember thinking about my children, thinking about my job, thinking, looking even in the furniture endlini yami. Ngangibuka ifurniture yonke ukuthi awu, I'm going. Ngikhumbula nje ngibuka indlu yami yokugcina, ngathi, "I'm leaving you my house." It was just like that. Now when you're dead, you know that you're coming back here. That's why ke bazalwane sinxusa ukuthi ningakhonzi ithombe ngomusa kaNkuluNkulu. Jesus. Singajaji umuntu, singenzi lutho, singahluleli. We don't condemn anyone, but then we are speaking the truth egameni kaJesu Kristu in love, the truth in love, ukuthi ke sukani lezo zinto, bazalwane. uJesu Kristu yedwa uyinkosi. Amen. Mawudlulela emhlabeni, you're not coming back. Amen. Now you just know everything automatically. Okay, mawufileke awuphume eminyango njengoba siphuma eminyango masiphila manje. Manje sisebenzisa leminyango, the normal doors, ila siphuma khona. But then when you're dead, you can get out of the house anywhere because you are unlimited. In the book of John chapter 3, Jesus was speaking to Nicodemus. Wathi, "Nicodemus, abantu abangokomoya, the spiritual people, what you don't understand them, you don't get them. Banjengomoya. Umoya uyawuzwa ukuthi ukuvunguza kwawo, you can hear the sound of the wind, but you can't tell ukuthi uya kuyiphi direction." So that's what happens when you die. You can get out of the house from anywhere, from the roof, from even the bricks, from the wall. So then ngabuka indlu yami, ngaqeda, ngabona ukuthi okay, I'm done, I'm going, ngiyayishiya indlu yami forever. Wathi uNkulunkulu, "It's time to go." Ngaphuma ke mina, I went through the wall, ngangena emireni. Now when I was inside also, these people won't get it. So yeah, ningaworry bazalwane, ningaworry, aka-understand, ngiya-understand mina, ngoba omunye uzoyibuza ukuthi ungena njani inside the brick, ayenzeki lento, no. Wathi uJesu Kristu okenzeke kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. So he's the God of the possibilities. Amen. Yonke into iyenzeka kuye, bazalwane. Ngathi mangiphakathi kwesitina on my wall, wathi uNkulunkulu, "No, mfana wami, ungaphumi la, buyela ekitchen lakho, uzophuma on the roof." So he sucked me back into the kitchen, bazalwane, wangibisela ekitchen. Ngithe ngisemile ekitchen, kwaqhamuka something like elevator, njenge-cash leyasemall, yangithatha enyaweni, yangilifta slowly, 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 ikhuphuka nami phezulu. When I was about to hit the ceiling, then my house, it disappeared. I was in hell in that particular time. Ngithe mangifika ke esihogweni, isihogo ngisho kakhulu, bazalwane, ukuthi ke isihogo, it's not a place, it's the world. Isihogo singumhlaba. Billions wabantu, they are there. Trillions wabantu, they are there. They refused, they rejected Jesus Christ as the only sacrifice esiza ngayo kuNkulunkulu. So bale phambili, isihogo ngumhlaba, bazalwane, omkhulu njengoba sila. So when I got there, ivoice kaNkuluNkulu ke bengitshela ukuthi ngihambe kuphi. Lapha ngakhanda ukuthi lo mhlaba loya ugrey, bo grey lo mhlaba, bekungathi it was like a huge sea or a huge ocean, ulwandle ngathi lalike lema lapha for a long time, and then lo lwandle, it has disappeared on the ground, lashobela phansi. There were huge cracks on the ground, the scorch, umhlabathi walapha boyi-scorch, but bengihamba ngeqa, ngigxuma, was jumping from here to there, from here and there. So then laphana there was a huge house, bazalwane, afar from me. Looking forward there was a huge house. Le ndlu ke beyinkulu kakhulu le. Ivoice kaNkulunkulu kimi yathi, "Hamba yongena lapha kule ndlu." Ngaya ke laphana, ngasondela kule ndlu, ngaze ngafika. Bangifika, le ndlu yakhiwe nje ngo-face brick nyana ongacaci kahle. Inkulu kakhulu le ndlu le, bengayazi ukuthi igcina kuphi. And then mangimile emnyango, there was a writing on the wall outside in Hebrew. Le writing yayibhalwe ngesiHebheru le. I know Hebrew when I see it, but then I can't translate it. So ngathi mangibona umbhalo wesiHebheru, I couldn't understand what it was saying, and then I lowered my eyes. Then I met another writing in English, yeah, in big words. Lo mbhalo lo nobhalwe, bazalwane, ukuthi "service room", and wawuzuna ama inverted commas. And then I knew mangabe usesihogweni, bazalwane, you know ukuthi you are in hell. Nobody tells you beyond the grave. You just know everything without asking, because the only thing that doesn't know things is the flesh. Now the nyama le yawa in the Garden of Eden ngenkathi uAdam noEve benza isono. That's where the flesh failed. So then now the flesh knows nothing. When you go to varsities, universities, colleges, we are not there to teach the spirit but the flesh, because it's the flesh that doesn't know anything, but our spirit knows everything. He's so intelligent. So then when I saw umbhalo othi "service room", I knew ukuthi I'm in hell. La phakathi kushutha kudlalwa, so I refused going in. Now, bazalwane, in hell there's a force there that makes you do things that you don't want to do. Like I said, you can be powerful la emhlabeni, la ube powerful, la ugqoke kahle, ube nemali, usebenza kahle. Those things don't matter in the spirit world. There are no titles in the spirit world. You can refer in the book of Luke 16:19 to 31, ngenkathi uJesu Kristu akhuluma nge-rich man noLazarus. Wathi when he referred to the rich man, there was a certain man, azange ambize ngegama, but mayefika kuLazarus wathi abekhona nomunye, igama lakhe Lazarus, because Lazarus was about to go to paradise. Now they recognize you, they know there, because we have the Father in heaven. But then when you go to hell, nobody knows you there. You are just a nobody. You are not a doctor there. You are not a CEO there. You are not a rich man there. So there are no titles in hell. That's why Jesu Christ wathi bekhona nomunye onothile, onjingile, ngoba wayazi uJesu ukuthi this man was going to hell. So akunama title lapha. Amen. Okay? So then la ngitshela ke izwi kaNkuluNkulu la ukuthi ngena la phakathi kule ndlu. Since ngibone lo mbhalo service room, ngiyazi ukuthi akudlalwa la phakathi, siyabuya. I refused. There was a force, angiyazi yaqhamukaphi. Yangithatha le force le, yangifaka phakathi kule ndlu without saying anything, without opening the door. The door was closed, but the force took me inside the house. Jesus. Mangifika lapha, abazalwane, ngakhanda ukuthi this was the waiting area, the reception. There's also a reception in hell just like here. Jesus. Because each and everything that you see emhlabeni, it's either ingumfanekiso wento from heaven or from hell. Which is why in the book of Exodus, 10 Commandment, uNkulunkulu wasiyala ukuthi singenzi imfanekiso yokusezulwini nokusemhlabeni, because there are a lot of images from hell and heaven, so we don't have to do those things. So esihogweni, bazalwane, there's also a reception. Before they start to kill you, torment you, cut you off, they have to know about your sins. They have to know why you there. You have to register first before you go to the chamber beyokushisa, because there you die, you wake up, you die, you wake up. So then mangifika lapha waiting area, I found a multitudes of people, bazalwane. Bekunabantu abaningi abangabaleki. Labantu laba babegqoke impahla ezimnyama bonke, akekho umuntu abegqoke okumhlophe, okuyelo, okunjalo kuphinde. Bonke they were wearing all black, bazalwane. Ngithe-ke ngisamile ngimangazwe lezo zinto, wathi uNkulunkulu, "Mfana wami, akophakamisa ikhanda lakho ubuke labantu emhlabeni babiza ngama-celebrity, ukuthi uyababona yini laba abaqhoshayo?" And then I started looking for the celebrities in the reception of hell, but I don't wanna lie, angizange ngibone celebrity mina, zange ngize ngilibone, except of another man on my right hand. Ngathi mangithatha amehlo ami, bazalwane, ngibuka esandleni sami sokudla, I saw a man there. Now this guy, I know him from Piet Retief, where I grew up. Now it's been 20 years since yes, yeah, na 20 years ngasuka ePiet Retief, sengihlala engxenye. Ngamgcina ngimncane lo bhuti, but then I saw him in hell. Bazalwane, abantu abafa usemncane wena, like your friends abafa una 3 years, 2 years, 5 years, when you get to hell, you know them like yesterday. Abakudidi, you just see them. When you get to heaven, you just see them. So nothing confuses you there. Amen. You know everything. So when I saw that particular brother, I went to him. Ngike ngametha engxenye, ngathi ngibhuti Sibuku, ngizombiza ngobhuti Sibuku ukuze ngiprotect igama lakhe. So I went to him, ngathi mina, "Hawu, unguSibuku yini wena igama lakho?" Wathi yena, "Ya, nginguSibuku igama lami." Ngathi mina, "Wazi kanjani?" Wathi, "I know ukuthi igama lami nginguSibuku because benginezinyo legold, but balikhiphile la." Ah, Jesus. He was referring to hell, bazalwane. Fune ngisho lento le, ngithe mina each and everything that you put in your body, in your fleshly body, they can bury this body emathuneni, but in the book of First Corinthians chapter 15, Paul wrote through the power of the Holy Spirit, wathi mawukhona umzimba wenyama, ukhona nomzimba kamoya. So emzimbeni kamoya unawo ama-tattoo akho le phambili, unawo ama-silver tooth akho, ama-gold tooth akho, each and everything oyifakile la kulo mzimba lo, le ku-spirit world unayo, iyabonakala. In the book of Revelation 2 23 24, uthe uJesu Kristu wonke amabandla azokwazi ukuthi mina nginguye osearch izinso nenhliziyo. I'm searching your minds and your hearts. Wathi ngizomnika ilona lo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Amen. So uJesu Kristu akasukelani, bazalwane. Le bakujaja according to your deeds. Imisebenzi yakho ibekwa phambi kwakho. You don't deny, you know yourself ukuthi you are not in the book of life. Whether uyaworship esontweni, usonta every day, uyanikela, without obedience kaNkulunkulu, those things doesn't matter, azisebenzi izinto. You can go to church all you want and dress so nicely so and everything, they don't matter in the spirit world bangazange ulalele imithetho kaJesu Christ. In the book of John 14, uthe uJesu Christ, ongithandayo mina is going to obey my commands. So it's all about keeping his commands. It's not about going to church, singing and then going back to our sins when you get home. It's about repenting and then living the holy life. Okay, and then ngimiyekele lo mfethu, wangikhombisa even igap la. He had a gap la, ukuthi washo athi lezinyo balikhiphe la. Undlula nazo lezinto la kule emhlabeni, uye nazo ngale, zikhona. Jesus. And then mangibuka on my left hand, there was another sister. Lo sesi lo ngihlala naye kule ndawo engihlala kuyo le eMpumalanga, hlala naye, uyaphila, she's alive. When I came back from hell, I went to her, I told her ukuthi, "Sister, I found you in hell, repent and be saved." She's still alive now. Mangimbona lapha esihogweni, ngiyambuka, naye uyangibuka. Now akasho lutho, nami angisho lutho. The only thing that was running in my mind, it was like, when did she die? I know, bazalwane, let me clarify something. When you are in hell, the mind that you are having now won't leave you. Le nqondo onayo manje unayo esihogweni. Amen. Ufika nayo so that you can regret, ngoba emhlabeni bakushumayela. When you get to hell, you remember each and every verse oluzwile emhlabeni and you ignored it. Wena bona enkani, bona ignorance, bo arrogant, you boastful, you prideful emhlabeni. Those things are gonna accompany you to hell. So masesihogweni, you know yourself ukuthi emhlabeni bekunemali. You know even your bank account, your bank balance when you are in hell. Uyazi ukuthi I was rich, but the problem, spiritual soul, I'm not going back. Amen. Ma usesihogweni, you feel for your family ukuthi they're gonna worship you. They don't know ukuthi usesihogweni. Amen. Usemseni kaNkulunkulu, you are crying, you are screaming. Bayeza and you know ukuthi my family nabo bakhonza ithombe, they are doing idolatry, they are coming here. Jesus. So then ngimbuka lo sesi, ngithi mina ufenini, ngoba mina ngezwa ngomngcwabo wakhe emhlabeni, mina ngiyazi ngifile ngisesihogweni, but ufenini yena? Ngiyambuka, uyangibuka, akasho lutho. Ngimyekele. Lapha phambili kunekamelo linomlilo omkhulu obovu. Immediately amehla amahlala lapha, God started saying to me, wathi, "Ndodana yami, yabona ke mfana wami, lela kamelo lomlilo obovu omkhulu?" Athi, "Yebo, baba." Wathi, "From that room kunamadimoni nomlilo going forward, atormenta abantu from that room." Bazalwane, there are chambers in hell, something like 351 chambers. Why chambers? Ama-chambers makamelo. There are rooms in hell. Kunabathakathi la, abanye sebafikile phambili kuma-chamber. Kunabantu abaqamba amanga, kunabantu abanomona, kunama-prostitutes, kunabantu aba-greedy, kunabantu abanamanga, kunabantu like kunezidakwa, kunabantu abanye, yonke into eyisono yenza lapho. There's a room in hell for that particular sin. Jesus. Now isono esidetermine ukuthi uzongena kuliphi ikamelo esihogweni nguleso senza every day, lesono that you are repeating, that sin that you are always repeating. Uyasiyekela lesono for 3 weeks and then eventually going back doing it. Jesus. Uyasiyekela lesono for a month and then eventually going back. Amen. That sin is dominating your life. In the book of John chapter 8, uthi uJesu Kristu, umuntu owenza isono uyisigqila saso. You are a slave For that sin. For that sin. Yes. So usigqila because you keep repeating it. Now that sin is gonna determine your chamber, ukuthi where are you gonna be tormented, because you were doing it repeatedly so. I'm sorry to disturb you a little bit. I just want to ask a question. As I'm listening to you, you said the lady is not yet dead, but is in hell. Yes. Yeah. So, according to the book, the Word of God, I hear where it says it's like there's this gentleman who was working with Jesus and the father died. So he was going, he asked Jesus to let her go and bury. And then Jesus said, "Let the dead bury the dead." Meaning, when you are not born again, you are dead already. Awu, washaya mama, washaya. Amen. Mama, I'm grateful for that point. Thank you. Yes, ithi ke lento ungagqoka kahle, sebenza kahle, own imoto ezinhle, own ama property, but without Jesus Christ, you are already dead and condemned. Jesus. You can also refer in the book of John chapter 3 verse 18 and 19. Uthi uJesu Kristu akhuluma noNicodemus, wathi, "Nicodemus, okholwa indodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa," referring to himself, wathi akakahlulelwa, there's no judgment for that person. Wathi kodwa ongakholwa indodana kaNkulunkulu ezelwe yodwa sewahlulela. Kusho ukuthi without Jesus Christ, you are already condemned, but you are still alive, you are still walking up and down, but your seat has been established in hell, yes. Amen. Thank you. Okay, so then masangikhombisile uNkulunkulu lekamelo elibovu nomlilo obovu nama chambers kuya le kancane nje ka left, on my left hand side, kwawa umnyango lapha, just a huge door, umnyango njengama garage emoto, wawa phansi, wathi bu, kwasuka intuli enkulu zaya phezulu, kwaphuma lapha izinja ezingu5 noma ezingu6 zeza la waiting area. Lezi zinja maziza la waiting area, lezi labantu engibathole la waiting area bonke bathe mababona lezi zinja babaleka, bashona emuva, bathi buf, bashona emuva. Now lezi zinja zange zigijime because these dogs knew ukuthi there is no escape in hell. You don't run there. In hell you are just there, bazalwane, you are just there. That's why ifanele ukusehlisa iscore sakho noJesu Kristu manje. You are just there and nobody is coming for your rescue there. It's a lie ukuthi ugogo wakho lo wafa, mzalwane, uza kulanda, mkhulu wakho uza kuhlangabeza, bakukhiphe egeyithini la, babeke ibhokisi. Ayikho into enjalo lapha. You are on your own, akekho umuntu ozayo for wena. So lezi zinja zazazi ukuthi there is no escape. Nami ngithe mangibona babaleka labazalwa labafethu laba bayemva, nami ngabajoyina, sabaleka sabheka le, but there was a huge wall behind us. Then we were stopped. Lezi lezi-ke zeza-ke kancane zingajalo. Lezi nja ngathi bangizi-observe emlonyeni wabo wazo, blood was dripping out of their mouth like fresh blood. You could see this blood is fresh, likhishwe manje kumnikazi. It's fresh. So then lezi nja lezi, they were having body parts in their mouth, like izandla nemikhono yabantu. They were having the body parts of the people in their mouth coming to us. And then God spoke to me in the voice here. Okay, bazalwane, when you die, they put a voice here. Automatically so. They put a voice here. And then when you're dead, we no longer use this mouth. In the spirit world, we don't use this mouth. Lo mlomo uyafa, usebenzi. They communicate with you telepathically. In the spirit world, when you look at a person, you know what they are saying to you without them talking. Amen. That's how you communicate in the spirit world. So uNkulunkulu wathi kimi, "Mfana wami, yayibona lezi zinja lezi?" Ngathi, "Yebo, baba." Wathi, "Lezi zinja lezi ke, njengoba uyibona zingena la, zihlala zila, azidinwa, azisuthi, azihlali phansi. Day and night they are ringing back and forth kanje." Wathi, "Why? Because this waiting area is always full of dead people, because abantu bafa each and every second, every minute emhlabeni, because nine anifuni ukungizwa, anifuni ukukholwa emhlabeni. So the waiting area of hell is always full." So lezi zinja zihlali phansi, azilali, azisuthi. You can never hear ukuthi they are full. They are never full. Wathi zifika la waiting area, zithathe abantu ezifuna ukubadla. Wathi ke azithathi noma ngibani, ziyakhetha, they choose. But he didn't tell me the criteria ukuthi zikhetha kanjani. But wathi ke ziyabathatha labo ezibafunayo, ziphumele nabo outside of the waiting area, bese ziyabadla. After eating them, they come back once more. They just do that for eternity because bazalwane, funa sikhulume la. Ngiyathanda ke mina ngoba ngihlezi ngizwana ko social media abantu babhosta, bathi bona, "Hayi, mina ngizofika le ngichaphaza usathane, mina nginesibhamu sami." Ayikho lento leyo, uyayidlala sihlobo sami. Ngiyeka ngi6 ku spirit world yonke lento. Ku spirit world there is no debate. They don't debate there ukuthi who wrote the Bible. There's nothing like that. Who is Jesus? Instantly when you die, you know automatically ukuthi Jesus Christ is Lord. Jesus. When you die, you know ukuthi Jesus Christ is the Son of the living God. They don't preach the gospel there. You just know the gospel. So then mase ifikile lezinja la, zasibuka sonke emehlweni, zangikhetha ke mina. Oh, Jesus. Maze ngikhetha mina, zangiqonda. Aside of me bekunetafula line height kangaka nje, njengembhede yasesibhedlela nasemakliniki, i-height beyingako. Zithe maziza kimi, ngabaleka mina, ngagxuma, ngigibela la kule tafula. Bazalwane, lezi zinja zange zingigijimise njenge-chappies. They stretched their bodies just like a chappies. Umzimba wazo waluleka. So ngiyibuka, zangilanda lapha phezulu. Mazi ngilanda lapha phezulu, they started eating me from the feet. Bazalwane, there's no pain la mhlabeni. Mawuze umuntu athi into ethile ibuhlungu, ngishiswe ngamanzi, ngishiswe yinini, bangigwazele, bangidubulile, ubuhlungu, ayikho into enjalo. There's no pain here. Wait until you get to hell. There's pain there. Jesus. There's pain lapho. uNkulunkulu ubuhlungu ubudedele 100%. Jesus. Ngithe ngikhuluma nabanye abafethu, ngathi la mhlabeni there's no pain because there's a presence of God. Amen. That's why the pain was limited. Jesus. Because of the presence of God. Mawufunda incwadi kaMshumayeli chapter 10, uthi Mshumayeli, nokukhunjulwa kwalabantu asesihogweni sekukhohlakele. When you get to hell, God doesn't know you anymore. Complete separation. Complete separation. He doesn't know you. It's like you were never born when you get there. You are separated with the presence of God. The only thing that will greet each other here is because of the presence of God. The only thing that I am asking for the bread and you give me, because of the presence of God. The only thing that we do each and every good thing, it's because of the presence of God. In hell, there is no forgiveness. There's no mercy. There's nothing like that. Lawo magama awa exist, igama ethi inxolelo esihogweni. Alikaze exist, abalazi. They can't wait for you uma ungakholwa esihogweni. They can't wait. Basijahe kabi esihogweni uma ungakholwa, mzalwane. Awazi amadimoni ahleka kanjani uma ungakholwa. They can't wait for you. Bakulindile. Zingidleke lezi nje inyawo zikhuphuke nami la, zize nami la, zithe maziku-waist ngabona ukuthi hayi, ngiyaphela manje. I'm only left with the upper body. Phela phelile manje, ngiyisinqamo nje. Ngaphendula amehlo ami, ngacabanga mina ngathi, ayi, kungcono lezinja ziqeda ukungidla ngingasabuki, ngoba vele they are about to finish me. Ngaphendula amehlo ami, ngabuka on the wall la mva kwami. Okay, ngaphambi kwaloko, khumbulani bazalwane, since ngifikile la waiting area, I was praying. I can even remember my prayer. Ngangilokhu ngisho njalo kuJesu Kristu ngithi, "Jesu Kristu, ndodana kaDavide, ngicela uzongikhipha ngisesihogweni." That was my prayer. Ngangirepeat, nguphinda phinda lo mkhuleko lo. Jesus Christ never came for me. I was just all alone. Now esihogweni ke bazalwane, ngathi bangi-observe labantu, izandla zabo bezime so. Esihogweni awukhombi, you don't point there, because to point requires energy, it requires effort. Esihogweni awugolozi, you can't push, you don't do anything. Esihogweni they are taking some of the screws from here and here. You can't lift your arm there. You are as powerless as ever. You are useless esihogweni bazalwane. Abanayo professor, abanayo nurse, abanayo thishela, abanayo iphoyisa, abanayo imantshi, abanayo magistrate lapha. You are just useless lapha. Lezandla beyishaya la, awenzi lutho. Labantu bebalapha kwethi bebathe abazalwane, ba-refer in the book of Matthew 23 verse 12, uthi uJesu Kristu, "Ophakeme ngizamthobisa, othobile ngizamphakamisa." He was talking about hell. Lapha they're gonna humble you, they're gonna teach you respect there, they're gonna, yebo, kwabanjalo ke bazalwane. Now labantu izandla zabo zazithe zibheke phansi, ngoba ngisho ukuthi esihogweni awenzi lutho esihogweni. Enye into engayi-observe, njengoba ngishilo ukuthi babegqoka okumnyama kuphela, all black, akekho obogqoka okunye lapha. Ngakhanda kusuka kuma-teenagers la ko-11 years. Why ko-11 years? Ngila abantwana baqala kuganga khona. They are watching porn, they are making sex, all those things, they are doing drugs, zonke lezo zinto qala kuma-teenagers, 11, 12 years, bekhona labo bantwana are going upwards, mhlawumbe kufika u-6 years, because angibonanga abantu abaguge kakhulu, but bekungilabo bantu labo nje banye banenwele ezimhlophe. Kwakungobaba-ke, komkhulu, komama, kuyinsizwa kanjalo nentombi laphana. Now ngathi mangibuka omama lapha abazalwane, babegqoke amadress amade amnyama ahula phansi, babegqoke iziketi ezinde ezimnyama ehula phansi, nensizwa nabobaba babegqoke amabhruko amade amnyama namashethi anomkhono omude, bawafase la, babengakawakhwiqi, bebawafase la, bathakhisha, bafake kahle amabhande, and then bakhona laphana. Why? Ngoba in the book of First Corinthians chapter 5, First Corinthians chapter 6, ukhuluma kakhulu umpostoli Paul bazalwane mayelana ne-temple of God, athi imizimba yethu ayibelong kithi, imizimba yethu ithempeli kaNkulunkulu, so we have to cover our bodies. Now babeyivalile imizimba yabo, yet babesesihogweni bazalwane. Okay, since bengikhuleka uNkulunkulu, labantu they were shaking their heads, bangibuka ngathi ngiyahlanya since I was praying in hell, benza ama gestures ukuthi ngiyahlanya. So uNkulunkulu wathi, "Uyazi mfana wami, why labantu bakubuka ngathi uyahlanya mawukhuleka?" Ngathi, "Why, baba?" But because they know prayer is not allowed in hell, awukhuleki la. Wathi, "Mfana wami Mdu, ubone langa lonke lokukhuleka emhlabeni, but aningizwa nini, so you are not allowed to pray here. Esihogweni liyaziyo igama lendodana yami, but now you are using it at the wrong place." Okay, mina usually when I pray ngiyaguqa. I have a towel in my room la ngiguqa khona kule thawula lami elimhlophe, ngikhuleke uNkulunkulu, because I believe ukuthi ithi iBhayibheli wonke amadola ayoguqa kulo nkulunkulu, zonke ilimi ziyovuma. That is the book of Philippians chapter 2 verse 10. So I'm bowing when I pray to this God, bazalwane. So then, but for this first time esihogweni bathi ngikhuleke ngimisa izandla zami kanje. Ngila ngabona khona abazalwane ukuthi you don't lift your arm, your finger esihogweni. I tried 15 to 20 minutes ukuphakamisa izandla zami, so azange iphakame bazalwane. Kwangithatha 15 to 20 minutes before ziphakama, but ekugcineni zabe seziyaphakama ke. Then I could pray bazalwane. Okay, and then ke njengoba ke ngase ngibuke emuva abazalwane ukuthi izinja zingibekele, ngathi mangiphendula ikhanda lami back to the waiting area, there were no people anymore. Bonke labantu abangaka, they were not there anymore. I was like, "Where are the people? No dogs anymore. Hayibo." Ziphi izinja bezingidla? Ngithe ngisa-observa lezo zinto lezo lapha, ngabona abafana abancane abama-teenager labo 16 years, 17 years. These boys were screaming, they were shouting on top of their lungs. Bamemeza-ke labafana bathi, "Ya, thina emhlabeni sirobhe ubani nobani nobani." They were screaming the names of the people of which uNkulunkulu wancisha ngathi mangibuye esihogweni wawasusa lamagama from my mind, but these boys were screaming amagama abantu ukuthi thina emhlabeni sirobhe ubani nobani nobani nobani. After that baphinda bathi, "Ya, thina futhi emhlabeni sibulele ubani nobani nobani nobani." Now njengoba ngiba-observa, ngiyayibuza ke mina, ngithi mina, ngabe bafe emhlabeni babangani? Ngabe kube i-mob justice na, bashaya umphakathi ngamatshe, noma bebenza i-cash in transit, bebabamba imoto yemali, baduthula amaphoyisa? Ngiyibuza ke mina, ngiyababuka. Now uma urefera kule ncwadi le, that is the Book of Luke chapter 12, uthi uJesu Kristu, akukho okusitshekelo ongayikwambula, okwenzeka kumnyameni kuyobekwa ekukhanyeni, athi konke lihlebe emakamelweni enu kuyomenyezelwa phezu kwezindlu. He didn't literally, he was not talking about our physical houses. He was referring to hell, ukuthi when you get to hell, you are screaming your sins without anyone asking you. They don't ask you there, you just tell them automatically. So labafana babememeza izono zabo, angekho babuzile ukuthi bona babulala abantu emhlabeni, baphinde futhi barobha abantu emhlabeni. I saw them in hell. So then mababona mina, they ran unto me, bengazi ukuthi this is hell, there's no peace. Then ngabaleka, ngaphumela ngaphandle kule waiting area. Ngithe mangifika ngaphandle, ngabuka ukuthi lo mhlaba lo ugrey, unama-cottage, izindlu engathi o-one room, zakhiwe ngodaka ney'ntungu, zitshekile lezi zindlu, zingawa at any time. Ngithe ngisa-observa lezo zinto, bazalwane, lezi zinja zavumbuka phansi, lezi ezinyamalele waiting area. They came from the ground. Manje hawu, yinja lapha, yinja lapha, zenza i-circle kimi, zase ziyeza ke kimi, zifuna ukuzongidla futhi. La ngi-observa khona ukuthi these dogs were females, ngoba zazinamabele lezinja ahula phansi, amabele azo abe ngo-2 meter. Le nja mayila, amabele ayalapha, abehamba phansi. Lezi zinja lezi bezinamazinyo amade abolile ukudlula imino yethu, lezi zinja lezi. And then lezi zinja, abazalwane, zikhona emovini enegama elithi Resident Evil yangabo 2002 2003, leyo movie leyo. Zikhona futhi emovini kaWill Smith enesihloko esithi I'm Legend. That means labantu base-Hollywood emamovini, yonke into abakufakela yona bazi exactly ukuthi they are taking you to hell, ngoba wena ulandela amamovie. So then lezi zinja lezi, ngithi ama observa, zinyama ebovu, bazalwane, just like i-pork noma i-beef, kube nayibona belingeke niphinde nidle. Lezi zinja lezi ngathi zathathwa, zafakwa on a huge pot, kwathelwa amanzi, they were cooked, zahlutha isikhumba, because bezinganaso isikhumba, zinganabo uboya, it was just a red meat, but they were still alive. Zafika ke kimi lezi zinja lezi, bazalwane, zaphinde zangidla, zangidla. Ngakhumbula manje ukuthi ayikhona mina emhlabeni bekunoNkulunkulu engimthandayo naye ongithandayo. How come ngihlushwa izinja esihogweni? Then I started cursing them in the name of Jesus Christ. I was like, "In the name of Jesus Christ of Nazareth." Lezi zinja, mangisho njalo, zibaleke, zithi bhu, zime emva. Yenzeka lento 3 or 4 times, and then uNkulunkulu wathi, "Uyazi indodana, why lezi zinja mabiza igama likaJesu Kristu zibaleke?" Ngathi, "Why, baba?" Wathi, "Igama lendodana yami lingaphezulu konke amanye amagama. Ziyalazi lezi zinja, but i-problem ulibiza on a wrong place. Lezi zinja zenza umsebenzi wazo ngoba kufuneka ziwenze lo msebenzi. Nina mdu aningizwa emhlabeni." Waphinda futhi uNkulunkulu wathi, "Mfana wami, uyabona ukuthi izinto onazo emhlabeni azikusizi la." Amen. Bazalwane, ngiyaninxusa ngobubele bukaNkulunkulu, igospel ngekaJesu Kristu, uyicenter yegospel. Yonke into e-achieve emhlabeni, ngisasho namanje, ayisebenzi la kuyiwa khona. Abazalwane, engathi singathoba sonke, uJesu Kristu abunjwe kithi, abe inkosi yamakhosi nombuso wababusi, ngoba akusebenzi. Emva kwalokho uNkulunkulu wathi kimi, "Uyazi yini ukuthi ungahlala futhi ungabuyeli emzimbeni wakhe emhlabeni?" I knew ukuthi I left my body on earth. Wathi uNkulunkulu, "Phela kungenzeka ungabuyeli le." Ngathi, "Ngiyazi, baba." And then ngathi ngoba bese ngibone enough, ngasho kanye uNkulunkulu, ngathi, "Baba, ngibone enough for today." In a blink of an eye wangibisela embhedeni wami. Mangivuka bengimanzi nte, I was so wet, crying, paralyzed with fear. I couldn't do anything. Ngathi ngicheck ifoni, i-cardboard, ngi-4 ekuseni. Ngabona ukuthi mhlawumbe ngihambe ngo-3, it's been an hour ngile kulezi zinto engiyibonile. And then I tried ukuthi ngihambe ngiyokhuleka ngale ethawuleni lami. I couldn't walk, but uNkulunkulu wangipha strength, bazalwane. Ngafika ngamdumisa ngo-4 ekuseni, ngammemeza. I gave glory, praises and honor to him ngo-4 ekuseni, and then I got back to bed. Ngathi ngizama ukulala, wathi uNkulunkulu, "Awulali la, we have to talk." Ngathi, "Okay, let's talk, baba." Wathi, "First thing, mawufika emsebenzini wakho, ubize istaff sakho, batshele ukuthi ubuya kuphi. Mawuqeda uhamba ungene wonke amabandla." The testimony namanye ama-testimony ngawami, akusiwo akho. Kufanele ungene wonke amabandla, ubatshele abantu ukuthi uboneni. Wathi then una two types of people emhlabeni. Wathi unabantu abahlakaniphile nabantu abayilimi. Wathi abantu abahlakaniphile bazothi babezwa lama-testimony engikunika wona, bazoshintsha impilo zabo manje, but abantu abayilima, wathi bazoqhubeka bakuphikisa. Wathi don't worry, hamba nabantu abahlakaniphile, abayilima baphambana nawe bayesihogweni. Jesus. Wathi-ke ngiyanibuka niyasonta, nigcwala amasonto mahhala nine. Wabala zonke izono zethu, zonke izono esizenzayo sikhona emasontweni. Jesus. Wathi ngiyanibuka, ngizanishisa mntu, ngizanishisa mfana wami, ngiyanibuka la. Waphinda-ke wathi kunabantu ababoleka imali kini enkulu, abakhonanga ukuni-repay. Manje niyabazonda labo bantu, you don't even greet them, you don't even talk to them anymore. Wathi abanye baboleka izinto ngaphandle kwemali eyinkulu, lezi zinto abakhonanga ukuyiletha kini, so anibakhulumisi, kodwa nithi nina niyakholwa. Wathi ngizakunishisa, hamba utshela abantu ukuthi repentani nonke kulesikhathi lesi, nenze okuhle. Bazalwane, ngibonge kakhulu la kubafowethu nakumama uMathapelo nge-podcast. Ngibonge kakhulu ngezwi likaNkulunkulu, liphilile, linamandla, likhaliphile ukudlula zonke iy'nkembe ekhaliphe enhlangothi zombili. That is the book of Hebrew 4. So ngizawubuya abazalwane testimony yesibili yesihogo futhi engayenza emva kokuthi ingelosi yokufa ingilande after ngilale ngakashadi, fornication, because it's not dating, it's fornicating, ubufebe lobo. We're gonna go to hell. And then ngizobuya no-part 3 wesihogo la ngakhona ku-outer darkness, la ngaphandle kune-outer darkness la ngaphansi akhuluma ngayo Jesu Christ in the book of Matthew 8 verse 11 and 12 naku Matthew 22. Siyabonga abazalwane, nibusiseke. Asijaji umuntu, asi-condemni umuntu, asihluleli bazalwane. We are preaching just the gospel of Jesus Christ ngobubele nangothando eqinisweni bazalwane, ukuze sonke siphendukele ekulungeni, siphendukele ekusebenzeleni inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga ngobufakazi obungaka. I'm scared. Honestly speaking, I'm so scared. If you cannot change, if you cannot repent after this, even as we gonna check where we did mistake. This is not, God doesn't bring him to just scare us, but we must repent. So ngiyabonga kakhulu baba, then we will see you next time. Thank you so much for watching. Oh, what a powerful testimony. Thank you so much, my brother, for coming. We bless you in the name of Jesus. Thank you so much, everyone. We'll see you next time. Amen.